Ibihe byiza kuri mwe mwese mukomeje gukurikira gahunda za Iwacu Today TV. Tubahaye ikaze mu mwanya w'amakuru dutegurirwa na Radio Ijwi ry'Amerika. Kora subscribe kugira ngo andi makuru atazagucika. Reka duhuze umurongo na Radio Ijwi ry'Amerika tuyabagezeho. Ni Radio Ijwi ry'Amerika ivugira Washington DC mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abahagarariye inama y'igihugu y'abepiskopi Gatolika Senko babonanye n'abayobozi b'umutwe wa M23 kuri uyu wa gatatu baganira ku bibazo by'umutekano no kugarura ubuzima busanzwe mu mujyi wa Goma. Inkuru irambuye Jimmy Shukrani Bakomera. Iri tsinda riyobowe na Musenyeri Fulgence Muteba, Arkipeskopi wa Diocese Gatolika ya Lubumbashi, akaba n'umuyobozi wa Senko, hamwe na Musenyeri Donatien Shole, umunyamabanga mukuru wa Senko, akaba n'umuvugizi w'iri huriro. Ni mu masaha y'igitondo hwize intumwa za Kiliziya zasesekaye mu mujyi wa Goma. Bahageze banyuze mu Rwanda. Aba bayobozi ba Kiliziya Gatolika bagiranye ikiganiro cyihariye n'ubuyobozi bwa M23. Ikiganiro cyari kigamije kwiga ku kibazo cy'umutekano mu ntara zo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo no mu duce dutandukanye ubu tumaze kwigarurirwa na M23. Ni ikiganiro cyabereye mu mwiherero muri hoteli Serena y'Igoma. Ibi biganiro kandi byari bigamije gushakira umuti ibibazo bitandukanye birimo n'iby'ubukungu ku baturage bo mu mujyi wa Goma. Umunyamabanga mukuru wa Senko akaba n'umuvugizi w'iri huriro mu kiganiro yahaye abanyamakuru ibi biganiro bisojwe yumvikanishije ko kuri bo uyu ari umwanya ukomeye wo kugerageza guhuza impande zihanganye mu kureba uburyo amahoro n'umutekano birambye byakongera kugaruka mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Kuri we kuba M23 iri mu barebwa cyane n'ikibazo cy'umutekano byari ngombwa ko nabo babaganiriza bakumva icyo bagitekerezaho. Umukuru w'igihugu yemeye kandi yashimye neza ibitekerezo twamugejejeho ku bibazo by'umutekano muri Kongo. Ntabwo nawe yumva ameze neza mu gihe umutekano umeze nabi hano mu burasirazuba. Niyo mpamvu inzego zose zagakwiye gushyira hamwe kugira ngo ikibazo cy'umutekano kirangire. Abakongomani benshi ntibayishimira iyi ntambara ziri mu gice kimwe cyangwa ikindi. N'ubu ngubu mu burasirazuba dufite ubutumwa bwo guhamagarira impande zose mu imbaraga za buri wese muri iki kibazo, dushyizemo na M23 bose bashyize hamwe amahoro agomba kugaruka. Yongeraho ko kuba uburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bugaragaramo ibibazo by'intambara z'urudaca bikomeza gutera impungenge Kiliziya Gatolika n'indi miryango mpuzamahanga. Donatien Shole yongeraho ko ubutumwa bagenda bageza ku nzego zitandukanye haba iza leta n'iza societe civile ndetse no kuba bahuye na M23 buri wese agomba gukora ibishoboka mu kugarura amahoro arambye. Abakongomani bose bishize hamwe ikibazo cy'umutekano muke n'intambara z'urudaca cyakemuka cyane. Ahangaha twaganiriye ku bibazo bitandukanye birimo ibijyanye no kuba hagenwa kugabamwa igihugu kabiri, ariko mu byo twaganiriye nabo byose icyo kintu ntabwo bagishyira mu mutwe. Twaganiriye n'ubundi ku bibazo by'umutekano. Ahangaha naho twabonye ibisubizo birambye kandi twizera ko bizagira umumaro. Ikindi kandi twashyize imbere ni uguhagarika imirwano mu buryo bwihuse, kuko twizera ko iyi ntambara itagomba kurangira ku buryo bw'amasasu gusa. Ikindi mu byari byitezweho ni uburyo ikibuga cy'indege cya Goma cyafungurwa, ibikorwa bigakomeza, yewe no gufungura inzira y'amazi ku bikorwa bihuza umujyi wa Goma na Bukavu muri Kivu y'Epfo. Gusa mu bibazo abanyamakuru bamubajije iki ntabwo yakivuzeho cyane. Gusa bizeza ko ibi biri bukorwe mu minsi iri imbere. Bamwe mu banyapolitiki bo mu burasirazuba bavuga ko kuba Kiliziya yinjiye muri iki kibazo bishobora gutanga icyizere ko igisubizo ku bibazo byo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gishobora kuboneka. Uyu ni Bwana Wilson Twitegure wavuganye n'Ijwi ry'Amerika. Abakongomani bakumvise, bakumva opinion yawe, amahoro gaza. Ikibazo dufite muri Kongo ni uko abayobozi bacu bafite ikintu bita kutumva opinion y'abantu bose, bakumva yuko ibyabo batekereza ariko ari byo byazana umuti w'ikibazo. Senko n'abakongomani kandi umuti w'ibibazo rw'abakongomani ni twebwe abakongomani tuzazana umuti w'ibibazo byacu. Izi ntumwa za Kiliziya Gatolika n'iza Kiliziya ya Kristo muri Kongo zigeze hano mu mujyi wa Goma nyuma yo guhura n'umukuru w'igihugu wa Kongo Felix Antoine Tshisekedi mu cyumweru gishize. Ibiganiro bagiranye byibanze n'ubundi cyane ku mutekano w'abaturage bo mu burasirazuba bw'igihugu, aho ibice byinshi biberamo intambara. Jimmy Shukrani Bakomera,
Ijwi ry'Amerika, Igoma. Muri Uganda, umunyapolitiki utavuga rumwe n'ubutegetsi Kizza Besigye yatangiye imyigaragambyo yo kwicisha inzara muri kasho ya gisirikare afungiyemo. Geoffrey Mutagoma. Ni nyuma y'ibyumweru bibiri urukiko rw'ikirenga rwo muri icyo gihugu rutegetse ko inkiko za gisirikare zitaburanisha abasivili. Nubwo urukiko rw'ikirenga rwabitegetse uko, Perezida Yoweri Museveni yavuze ko leta ye izakomeza kuburanisha abasivili mu nkiko za gisirikare. Umuvugizi wa gereza zo muri Uganda Frank Baine yahakanye amakuru y'uko Kizza Besigye yaba yicisha inzara. Uyu munyapolitiki umaze igihe kirekire arwanya ubutegetsi bwa Perezida Museveni yafatiwe muri Kenya mu kwezi kwa 11 umwaka ushize mu by'umukozi mukuru wa Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Kenya yise gufatwa bunyago. Yahise acyurwa muri Uganda nyuma ashinjwa gutunga intwaro mu buryo bunyuranyije n'amategeko n'icyaha cy'ubuhemu, ibyaha bishobora guhanishwa igihano cy'urupfu. Besigye yabaye umuganga bwite wa Perezida Museveni mu myaka yo muri za 80 igihe bombi bari inyeshyamba mbere y'uko bangana urunuka. Besigye yatsinzwe amatora yarahanganyemo na Perezida Museveni inshuro enye. Izo nshuro zose yahakanye ibyavuye mu matora avuga ko yibwe. Mu Burundi abacukura ubutare bavuga ko bakora bahomba kubera ko banki nkuru y'igihugu ibubagurira ku mafaranga make. Ibyo bituma bahitamo kubugurisha magendu mu bihugu bituranyi, igihugu kikahahombera. Inkuru irambuye Thierry Vendayishimiye. Mu gihugu c'u Burundi intara zimbwamwo ubutare zirimo Bujumbura, Cibitoke, Kayanza, Ngozi, Muyinga na Kirundo hasanzwe hacukurwa cane ubutare. Nkuko abasanzwe bacukura ubutare muri izo ntara babyivugira, ico gikorwa cyo kwimba ubutare gitwara uburyo bwinshi kugira ngo baronke ikiro kimwe c'ubwo butare. Mu itegeko risharijanye no kwimba ubutare riherutse gusohoka ryerekana ko ku kiro c'ubutare leta itegerezwa gufataho 30% by'amafaranga akinjira mu kigega ca leta. Abo bimba ubwo butare bakavuga ko bakorera mu gihombo gikomeye kuko baba bakoresheje uburyo bwinshi. Iyo kongera ikicara ikaraba ikabona yuko abaguzi bacunga bakorera mu gisata c'ubutare bohomba, bariko barahomba. Aha kandi bavuga ko banki nkuru y'igihugu ibagurira ubwo butare bwa zahabu ibaha amafaranga make ugereranije n'ibiciro biri ku isoko mu bihugu byo mu karere. Ibyo rero bigatuma hari bamwe muri abo bahitamo kuja gushora mu buryo bwa forode kugira ngo baronka yisununuye. Bagasaba leta kuduza ibiciro maze niyo 30% ikayagabanya kugira ngo nayo yunguke mu kwirinda ko bagurishiriza mu kinywabi. Dukoresha usanga harimo abo dufata tugasanga bari batwaye twamubatse mbe gushira ndakatudushira kanaka tugasanga uwo muntu nta stock afise we wagura bika muhira. Nayo kubijanye no gushora imari baba barose abo bimba ubutare basaba ko hoshigwaho ibibanza muri ibyo bice byimbwamwo ubutare bagurishirizamwo kugira ngo ntihabeho ubusuma. Aha batanga karorero ko muri Berube batabakira neza kuko baba bavuye kure, hari aho basanga bafunze bikabasaba kurarana mu mahoteli ubwo butare. Bakabona ko ari kibazo gikomeye cyo kudaha agaciro igikorwa kiba cakozwe, bityo bagasaba ko Berube yoziraja kubwifatira aho bwimbwe bakabona kubumanukana i Bujumbura. Basi niko nimuzipime muzibike kuko ntizizimira. Abakozi barandahira ngo ibi bishaka bizokuzimira kuri wewe ngugenda nawe ari ku mugoroba urugendo vyibikira. Ndavuga ati none umwimbu mukerero w'ubwo butare umaze igihe wibonekeza mu Burundi kandi haheze imyaka n'imyaka ubwo butare bwimbwa muri ico gihugu byahagurukije abashinga amateka mu minsi heze baja kuraba aho ibyo bikorwa bibera ikibazo kibyinyegeje inyuma. Abashinga amateka bagize umugwi wamaho mu byujejwe harimo intwaro ibereye baragendeye intara zicukurwamwo ubutare babonana n'abajejwe intwaro hamwe n'abacukura ubutare. Baragiye kandi mu bushikiranganje mu byo bujejwe harimo ubutare n'agataka, ubushikiranganje bujejwe ubutunzi hamwe no mu kigo OBR ni banki nkuru BRB kugira ngo barabaho bipfira. Mu cegeranyo giherutse gushirwa habona n'uwo mugwi naco cerekana ko igituma umwimbu w'ubutare ubandanya kuba muke ku buryo udashobora gusahiriza igihugu nk'uko biba byategekanijwe, ari uko banki nkuru y'igihugu ibugura ku giciro gito bigatuma bushorwa mu kinyegero aho babaha menshi. Cerekana kandi ko hari ibisata byinshi byo muri leta bitoza amatagisi y'ubutare bigatuma akarusho kataboneka mu gihe ayo mafaranga ava ku butare yategerezwa kuja kuri konti imwe. Naho mu gihe mu mafaranga leta yari gukoresha mu mwaka wa 2023 ushira umwaka wa 2024 hari hategekanijwe ko miliyaridi zirenga 26 zizova mu butare, habonetse ibice 24%, ni ukuvuga imiliyaridi 6 zirenga gato. Kubimba ubutare nabo uwushoye mu banki nkuru ya Republika ku kiro aronka 70%, nayo 30%
3% kaja muri leta. Ikigo cy'igihugu kijejwe kwegeranya amakori OBR naco kivuga ko amafaranga ava mu butare ari make cyane. Komiseri mukuru Jean Claude Manirakiza atwara ico kigo avuga ko ibi bitera ari byinshi kuko hari ibyo batamenya bitewe nuko mwibwirizwa rigenga ubutare hari ibyo batemerewe kubaza. Akarorero atanga nuko ubutare bwa zahabu buba bwaguzwe na BRB ikabushora hanze ati amafaranga bwaguzwe bamenyeshwa. Turukori yateza gutozwa kuri valere cyangwa hanze turagira gutora kuko amategeko ntaratomoka. Ibanki nkuru y'igihugu nayo ivuga ko bobo bataba bagiye kudandaza ahubwo baba bagiye kuronderera igihugu amafaranga y'agaciro bifashishije izo nzahabu. Guverineri w'iyo banki Edouard Normand Bigendako wa BRB akavuga ko arico gituma ayo bagurishije bitaba biri ngombwa ko ashikanwa muri OBR. Abari kugira ngo tuzihindure mu kintu bita hors monetaire. Rero nabari urudandaza nabwo ubundi agira ati je ngoma ndandaze. Kuri ibyo bibazo byose biraba uko umwimbu uva ku butare wo kwisununura. Umushikiranganje mu byajejwe harimo ubutare Engineer Ibrahim Wizeye amenyesha ko hari biriko birakogwa kugira ngo kwimba ubutare bigenzurwe na leta ndetse no mu bimba kugeza bushowe habe harimwo abakozi b'ubwo bushikiranganje ntihabeho kubutererana bikorera utwabo gusa. Dushimisha niko tubabwira tuti bwa mbere bwo nuko kugira ngo muje gukora tuzobaha abajamwe abarundi bagira gute baza gukurikirana ibikorwa. Mu byasabwe n'abashingamateka bishikiye ahimbwa ubutare mu cegeranyo basohoye basabye ko leta yoshira uburyo bukwiye n'inguvu mu gisata c'ubutare na cane cane mu bijanye n'ubushakashatsi, kwigisha abahinga mu byo gucukura ubutare, ikongera ikorohereza abaja kugura ibikoresho bigezweho byo gucukura, kumenyekanisha ibwirizwa rigenga iby'ubutare n'agataka, gusubiramwo ibiciro bitangwa ku butare ku buryo byababana n'ibiciro biri ku masoko yo mu karere. Leta yogabanya ibice by'umwimbu bisabwa abashoye ubutare bikava kuri 30% bikaja ku rugero rwumvikanywe ko n'ibindi bitandukanye byotuma ubutare butanga umusaruro ku gihugu no ku bene gihugu. Thierry Vendayishimiye, Ijwi ry'Amerika, Kigali. Mu karere ka Rubavu mu burengerazuba bw'u Rwanda mu murenge wa Cyanzarwe hari umuco utamenyerewe muri icyo gihugu. Abakobwa baho baravuga ko bigoye kubona abagabo igihe nta bushobozi bafite bwo kugura ibishyingiranwa. Mu bishyingiranwa umukobwa atwara ku munsi w'ubukwe ntiyagomba kuburamo amabati. Uyu muco bamwe barawushyigikiye abandi bakawunenga. Inkuru ya Eric Bagirugusa. Adeline Nzasenga y'imyaka 32 y'amavuko atuye mu kagari ka Rwangara mu murenge wa Cyanzarwe mu karere ka Rubavu mu cyahoze ari komine Rwerere ubu ni mu burengerazuba bw'u Rwanda. Numwe mu bemereye Radio Ijwi ry'Amerika ko bigoye kubona umugabo uri umukobwa utifite icyarimwe uvuka mu muryango ukennye. Yatubwiye ibyangombwa nkenerwa ku mukobwa witegura kurushinga. Ni ibintu bizwi ukuvuga ngo niba umukobwa akundanye n'umuhungu agomba kuzajyana saro, akajyana amabati, hari n'abasigaye bajyana moto, akajyana televiziyo, ibyo kurya by'ibindi bishimbi birayi ni byinshi ugasanga nka Daihatsu iruzuye. Nzasenga yemera ko nawe hari abasore bagiye bamubenga bamuziza ko adafite ubushobozi bwo kubona ibishyingiranwa. Ubu intego ni ugukora ibishoboka akabibona nk'urufunguzo rwo kubona umugabo. Ntabyo mfite ariko ntajye ubundi gukora mbishaka. Hasi no hejuru mpaka igihe uzabibonera ukabona umusore wabiha nakumvikana. Twakumvikana twahuze. Akenshi ntabwo izo ngo zijya ziramba ariko nyine abari nk'ikibombo kizirikaho. Rese niba umukeneye urabishaka, wamara kubishaka mukabana, ubundi rwazasenyuka rugasenyuka ukaba nk'abandi bose ariko wamubonye. Ese umusore witegura kurushinga we muri aka gace bimusaba iki? Ni ikibazo twabajije Nzasenga. Gusa bafite iki gapfa kuba ari umuhungu gusa, hari n'igihe n'inzu muyifatanya cyangwa umukobwa akayubaka. Niba we ku mufuka we ku ruhande rwe nta kintu afite ariko umusore aba ari gutagetinga akavuga ati byibuze uyu mukobwa nimujyana iwabo bazampibe. Jacqueline Gikumi w'imyaka 23 y'amavuko nawe yemeza ko umukobwa utifite cyangwa iwaba ari abakene kubona umugabo bikimubereye ihurizo rikomeye. None umuhungu wagutwara nta kintu cyo ufite n'ubuhe wamukura hise? Niyo warangije amashuri nta kazi ko ufite ntago yakujana, ubwo se yakujyana mu rugo rw'iwabo se nyine mukabana neza, akubaka inzu nawe ugashiraho iki ukashira amabati. Niko bimeze. Ni ihame cyangwa se warangiza no kumwubakira akanaguhakana muri make. Nabyo bijya bibaho benshi cyane.
si urubyiruko gusa rwa Cyanzarwe rwemeza iby'uyu muco ku bashaka kurushinga muri aka gace, ahubwo n'abakuze babihamirije Ijwi rya Amerika. Emmanuel Mutumishi nubwo atemera ko abakobwa batabona abagabo mu nzira afata nk'ikiguzi, hari kitagomba kubura kivuye iwabo w'umukobwa cyerekeza ku musore bagiye kurushinga. Ahubwo uko bigenda ni igihe umusore aba afite gahunda yo kubaka n'umukobwa afite gahunda yo kubaka, bagahuza umutungo. Iyo habayeho kugira ngo ubu bwabo bashakane nda mutungo bafite, buri wese aje kubiganiza ku babyeyi be. Ubu ngubu icyakora byo ng'umuco guhari bari kubagurira amabati. Abasore rwose ukubaka inzu ukamenya ko kwa nyoko bukwe uwo mukobwa kugira ngo azabeho neza nk'uko babishaka, ayo mabati bakayazana n'umukobwa n'ibintu, naho kuzana ibintu amabati gatariho, ubwo umukobwa ni ngaho abashingiwe ndaburira indamatora ihari. Tuvuye kuri Mutumishi twabajije uyu musore ukuri kw'ibivugwa muri aka gace k'iwabo. Izo ni ibintu bihari byatari, ariko umukobwa iwawe batifite aba yahiye nyine, ajya mu duka agashopinga, ariko yari umwana w'umukene ntacyo yageraho nyine, urumva nawe urabizi. Ku bwa Mutumishi abashakanye muri ubu buryo ingo zabo zishoboka kubw'imbaraga z'amategeko. Wenda kubwo amategeko azaba ari kubafasha kubaka ingo bizashoboka, ariko rimwe na rimwe ubona nawe ndambaraga zirimo, kubera ko hari igihe hatagaragara mu rukundo hakabonekamo ubutunzi. Abasore badashoboye gukora byo banahanga amaso kuri abo bakobwa no kwa nyirabukwe, ati ko kwa mabukwe hari akantu nzaje ndifata mu mifuka. Uyu muco uri ku Gisenyi urajya gusa n'Ijwi rya Amerika yigeze gusanga mu murenge wa Nyabitekeri Nyamasheke. Aha byasabaga ko niba umusore asuye umukobwa ari ihame ko amutekera isake, bitaba ibyo bakabyara nabo. Ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu ntibushyigikiye umuco kuko bwemeza ko ukunze gutera ibibazo. Bwana Ildefonse Kambogo ni meya w'akarere ka Rubavu. Iyo umusore n'umukobwa bagiye kubana bagendeye ku bintu, iyo batabibonye cyangwa se niyo hajemo ibibazo usanga biduteza ibindi bibazo bikomeye. Avuga ati njye namuhaye amabati yanjye none yanze ko tubana. Ni ibibazo twagiye duhura nabyo. Niba ari ivangamutungo ribe ari uko bamanze kujya gute ngo bageze imbere y'amategeko. Ariko kuba bibitegeko mbere ko munabana, ibyo ngibyo nibyo ari byo guta umuco cyangwa se no kutubahiriza gahunda za amategeko ya leta. Ibindi kujya kubana n'urukundo, ariko ntaho umusore agomba gusaba umukobwa ngo maze utange ibindi kugira ngo tubone tubane. Aha ku Gisenyi kandi mu mirenge nka Nyamyumba hari undi muco uzwi nka ndongora n'itunge, aho abagore baho baba basa n'abahariwe inshingano z'urugo kuruta abagabo. Mu ndorerwamo nk'iyi umugabo akomeza gufatwa nk'umwami mu rugo, mu gihe ihame rya leta y'u Rwanda hari ukwimika uburinganire n'ubwuzuzanye mu muryango. Ibi biri ku Gisenyi n'ahandi hari abasanga bishobora kuba intandaro y'amakimbirane y'urudaca mu ngo asigaye yumvikana umunsi ku wundi. Akarere ka Rubavu kakemeza ko ibi byose bizahinduka binyuze mu bukangurambaga butajegajega mu nzego zibanze. Ijwi rya Amerika ku Gisenyi mu burengerazuba bw'u Rwanda. Radio Ijwi ry'Amerika. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Marco Rubio avuga ko gahunda ya Perezida wa Amerika y'inkunga y'ingoboka igamije kurwanya sida ku isi PEPFAR itazavaho, ariko ko imikorere yayo igomba guhinduka. Toma Kamirindi. Icyemezo cya Perezida Donald Trump wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyo guhagarika by'agateganyo imfashanyo mpuzamahanga mu gihe cy'amezi 3 cyateye impungenge cyane muri Afurika ko porogaramu ya PEPFAR yapfiramo. Mu kiganiro yagiranye na radiyo yitwa Sirius XM Patriot ifite icyicaro gikuru mu mujyi wa New York, Minisitiri Marco Rubio yasobanuye ko PEPFAR itazafunga. Yaravuze ati ishyigikiye PEPFAR kuva ndi mu nteko ishinga amategeko n'ubu ndi Minisitiri w'ububanyi n'amahanga. Ni porogaramu dushaka kwikomeza. Yego hari ibyo tugomba kuyibazaho. PEPFAR ikoze neza ni porogaramu yagenda iba ntoya aho gukomeza gukura. Ibi biragusha ku byo aherutse gutangariza mu ruzinduko yarimo mu gihugu cya Costa Rica muri Amerika y'Epfo mu cyumweru gishize ko yakomoreye n'izindi mfashanyo za ngombwa cyane kugira ngo zigumeho. Twagumishijeho porogaramu zifite akamaro ku isi zituma Amerika igira umutekano kandi igira ingufu kurushaho. Niba porogaramu runaka itanga ibiribwa cyangwa imiti n'ikindi icyo ari cyo cyose kirengera ubuzima bw'abantu, niba yihutirwa ikenewe aka kanya, ntabwo iri muzahagaritswa. PEPFAR rero nayo yagumyeho. Ubundi PEPFAR bisobanuye President's Emergency Plan for AIDS Relief. Ni umugambi wihutirwa Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika wo kurwanya sida.
Perezida George W. Bush yawutangije mu ijambo yagejeje ku gihugu imbere y'inteko ishinga amategeko yo ku rwego rw'igihugu nyine Congress, imitwe yombi iteranye ku itariki ya 28 y'ukwezi kwa mbere 2003 yayishyiriyeho Afurika. Today on the continent of Africa, nearly 30 million people have the AIDS virus, including 3 million children under the age 15. Kuri ubu ku mugabane wa Afurika abantu bagera kuri miliyoni 30 bagendana agakoko gatera sida, barimo abana miliyoni 3 batagejeje ku myaka 15 y'amavuko. Kubera ko sida ari nk'igihano cyo kwicwa, benshi muri bo ntibajya kwivuza, n'ababikoze bahita birukanwa. Abaganga barababwira bati ntacyo twakumarira, itahire wipfire. Nta muntu ukwiye kumva bene aya magambo. Sida ishobora gukumirwa. Imiti ihagarika ubukana bwayo ishobora gutuma umuntu aramba imyaka myinshi. Birihutirwa guhangana vuba n'iki cyorezo mu mahanga. Niyo mpamvu nifuza ko dushyiraho umugambi wihutirwa wo gufasha abaturage ba Afurika kurwanya sida. And to meet a severe and urgent crisis abroad tonight, I propose the emergency plan for AIDS relief, a work of mercy beyond all current international efforts to help the people of Africa. Uyu mugambi rero ni wo PEPFAR. Muri disikuru ye y'icyo gihe, Perezida George Bush yasabye Congress kuwuha ingengo y'imari y'imyaka 5 ingana n'amadolari miliyari 15. Yasobanuye ko yari igamije gufasha abantu miliyoni 7 kwirinda kwandura sida no guha imiti ihagarika ubukana bwayo abandi miliyoni 2 bari bayirwaye. Ni ubwa mbere mu mateka y'isi igihugu kimwe rukumbi ku giti cyacyo cyari kihaye umutwaro uhanitse wo kurwanya icyorezo cy'akataraboneka. Congress yahaye Perezida Bush ingengo y'imari yayisabye, ndetse Congress yagiye yongerera PEPFAR igihe cyo gukora, ari nako igenda yongerera ingengo y'imari buri myaka 5 kandi yagura n'ibikorwa byayo no ku yindi migabane y'isi hirya Afurika. Muri iki gihe PEPFAR ikorana n'ibihugu 55 bitandukanye. Yatumye abantu miliyoni 26 bagendana ubwandu bwa sida bakomeza kubaho. Yatumye kandi abana miliyoni 7 n'ibihumbi 800 bavutse ku babyeyi barwaye sida baza ku isi ari bazima. PEPFAR itera inkunga umugambi w'iterambere rirambye w'umuryango w'abibumbye w'uko mu mwaka w'ibihumbi 2030 sida itazaba ikiri icyorezo, ahubwo izaba ari indwara isanzwe nk'izindi zose zoroheje. Perezida Donald Trump wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika akomeje gushimangira ibyo yasabye umwami wa Yorodaniya Abdullah wa kabiri byo gushyigikira umugambi we wo kwigarurira intara ya Gaza, nuko igihugu cye cyakwakira burundu abanyapalestina. Eugene Mukankusi. Abanyapalestina bo mu ntara ya Gaza bafite ubwoba ko intambara yakubura nyuma y'uko umutwe wa Hamas ukangishije gutinza irekurwa ry'ingwate z'Abanyayisiraheli no kuba Perezida Donald Trump ahamagarira kureka ihagarikwa ry'imirwano. Samia Jamal ni umugore utuye mu ntara ya Gaza. Twabonye intambara zihagije, twari twaranatanguye kwipfuza urupfu. Mu gihe yakiraga umwami wa Yorodaniya muri Maison Blanche, Perezida Trump yongeye gushimangira gahunda ye yo kwigarurira Gaza. Ntekereza ko bizaba ikintu cy'agahebuzo ku banyapalestina, bazabikunda. Nakoze neza cyane ibijyanye n'akazi ka rwiyemezamirimo mu kubaka amazu, ushobora kubabwira ibijyanye n'inyubako, bazabikunda. Abanyapalestina hamwe na Yorodaniya, Misiri n'ibindi bihugu bitandukanye banze gahunda ya Perezida Trump yo kwimurira ku gahato abaturage bagera kuri 1,900,000 batuye intara ya Gaza mu bihugu bituranye. Cyakora Trump yavuze ko azahita yakira abana 2,000 bo muri Gaza barwaye kanseri n'izindi ndwara. Umwami Abdullah yanze gushyigikira umugambi wa Trump, abisobanura agira ati: ntekereza ko dukwiye kuzirikana ko hari gahunda yavuye mu Misiri no mu bihugu by'Abarabu. Twatumiwe n'igikomangoma cya Arabia Saudite Mohammed bin Salman kugira ngo tubiganireho i Riyadh. Ntekereza ko icy'ingenzi ari ukumenya ni gute twabikora mu buryo butunganiye buri wese. Ku wa mbere Trump yabaye nkumvikanisha ko azahagarika imfashanyo, ariko yisubiraho ku wa kabiri.
abanyayorodaniya benshi bakomoka ku banyapalestina bimuwe. Igihe umwami Abdullah yashyigikira gahunda ya perezida Trump, byatera ibibazo bikomeye bya politiki n'ubukungu kandi byaha icyuho Hamas ikinjira, nk'uko Geth Al-Omar wo mu kigo cy'i Washington gishinzwe politiki yo mu burasirazuba bwo hagati abivuga. Hamas ntiyateza ibibazo imbere mu gihugu gusa mu bijyanye n'iterabwoba, ahubwo hari n'ubwoba ko Yorodaniya ishobora noneho guhinduka ikibuga cyo kugabiraho ibitero kuri Isirayeli. Ibi bintu byose bishobora gutuma umutekano wa Yorodaniya uhungabana, yemwe bikaba byagira n'ingaruka ku kubaho kwayo. Al-Omar avuga ko gahunda ya Trump yo gufata Gaza ikuraho agahimbazamusyi kuri Hamas ku bijyanye no gukomeza ihagarikwa ry'imirwano. Ku wa mbere, Amerika yatangaje ko uyu mutwe w'iterabwoba wakangishije gutinza gahunda itaha yo kurekura abagizwe ingwate, witwaje ko Israeli yarenze ku masezerano y'agahenge. Urakoze Eugenie